And now, boy, I tell you, are you in for a treat? To start, we would like to ask Miss Brizan Pavao, Miss Keiki Hula 2009, to do a song for you written for the island of Ni'ihau. Ladies and gentlemen, Brizan. He malihini nō au iā ʻoe Niʻihau E heahea mai ana e aʻo aku i ke kai. He malihini nō au iā ʻoe Niʻihau E heahea mai ana e ʻau aku i ke kai. Hauʻoli aʻe ka manaʻo ke kaʻa mai a ka nalu Laʻi ke one o nā nina hoʻolana ka pūlai. Pehea lā ke ahonui ke hana nei i nā lei, Ka pūpū o ka Helelani, hui ʻalawa me ke aloha. Hauʻoli aʻe ka manaʻo ke kaʻa mai a ka nalu Laʻi ke one o nā nina hoʻolana ka pūlai. Pehea lā ke ahonui ke hana nei i nā lei, Ka pūpū o ka Helelani, kui ʻalawa me ke aloha. Puana ʻia kuʻu mele no Kūʻipa nohea, Kau i ka uluwehiwehi o Niʻihau i ke kai. You go, my darling. Puana ʻia kuʻu mele no Kūʻipa nohea, Kau i ka uluwehiwehi o Niʻihau i ke kai, O Niʻihau i ke kai. Miss Keiki Hula 2009, ladies and gentlemen, Brizan Pavao, the lovely. That was lovely, just lovely. Master Keiki Hula 2009 is from the island of Maui and comes with a very, very well-known island name, Cockett. He has chosen to do a song for his island of Maui, especially for that mountain, Haleakala. A kuahiwi nani ʻoe e Haleakala, A kaulana hoʻi ʻoe kū kilakila. A kuahiwi nani ʻoe e Haleakala, A kaulana hoʻi ʻoe kū kilakila. ʻO Makawao ia ua kaulana, A i ka ʻohi i ka iho o ka lau. ʻO Makawao ia ua kaulana, A i ka ʻohi i ka iho o ka lau. He whiu i ka uka o ka ʻāina, A me ka makani aheahe ʻoluʻolu. He whiu i ka uka o ka ʻāina, A me ka Keanu Cockett. Oh! Now comes Miss Keiki Hula 2010 with a kind of grace that you would find in, in a much older person, like about 15. This lovely Jaden Pavao, I cannot say enough about her style and about her, the beauty, well, shoot, watch. Nani ʻoe ka ua A ʻo koʻu kilihune nei ka pua aliʻi. Nani wale ka ua A ʻo koʻu kilihune nei ka ua liʻiliʻi. How's that? ʻO ka piʻo ʻana mai o ke ānuenue hoʻoheno ana i ka welelau ʻO ka piʻo ʻana mai. Watch this rainbow. O ke ānuenue hoʻoheno ana i ka welelau pali. Haʻina ka inoa poina ʻole kaulana nā ʻano paia o Puna. Haʻina ka inoa poina ʻole kaulana nā ʻano paia o Puna. For the island of Kauai, this is Jaden Pavao. This one, this is the kolohe one. But that's why you just got to love him. Ladies and gentlemen, Master Hula 2010, this is Luke Maghanoy. Here we go. Ka hau ai ka holo holo ka me o le ka peina me ka chi Ai ai ka nani aʻo Honomuni e a home hoʻokipa malihi. Kaua asa hau ai ka holo holo kaʻa ʻoni wila me ka G-Bride. Ai ai ka nani aʻo Honomuni e a home hoʻokipa malihi. Kaulana. Kaulana wale ʻoe e Molokaʻi pumehana I love that ocean malihini i kēia i ka nani o ka lau pāpā e a a lei ana i ka kukui. Kaulana wale ʻoe e Molokaʻi pumehana ke aloha na ka malihini i kēia i ka nani o ka lau pāpā e a a lei ana i ka kukui. Molokaʻi nui a Hina. Molokaʻi nui a Hina, Lena kini makamaka o ka ʻāina, Hoʻohaehae, hoʻopoina, ʻeā, He leo pule no Piʻilani. Molokaʻi, a Molokaʻi nui a Hina, A me nā kini makamaka o ka ʻāina, Hoʻohaehae, hoʻopoina, ʻeā, He leo pule no Piʻilani. Haʻina ʻia mai ana ka puana, Pumehana ke aloha na ka malihini, I kēia i ka nani o ka lau pāpā, ʻeā, Lei ana i ka kukui. ʻĀina pau, brother. Haʻina ʻia mai ana ka puana, Pumehana ke aloha na ka malihini, I kēia i ka nani o ka lau pāpā, ʻeā, Lei ana i ka kukui. Ladies and gentlemen, Master Keiki Hula 2010. Take another bow. And ladies and gentlemen, a nice hand for their kumu here to the right-hand side. Mahalo nui e nā kumu o Maui me Kauaʻi. Mahalo.